manis ataupun kopi yang manis-manis itu ya Bu. Usahakan Ibu kurangin makanan yang berminyak ataupun makanan yang panas, jangan langsung dimakan ya. Nunggu dingin terlebih dahulu. Terus Ibu harus tepat waktu untuk istirahatnya. Memang untuk istirahat harus 8 jam Ibu tidur. Jika ada keluhan lagi, Ibu bisa datang ke sini dan bisa ditanyakan lagi untuk kedepannya ataupun apa. Apakah ada pertanyaan lagi atau bantuan lagi? Untuk mengambil obat dan farmasinya dari sebelah kanan belok kiri ya Bu. Nanti ditanyakan kalau